Viskamine on lihtsalt õigesti mõtlemise kunst. Et iga vise on nagu pruut. Ta tahab, et sa mõtleksid ainult temale. Hoiad tal ilusti käest. Saadad lõpuni koju. Kert, võeti juba ametlikult punti või kutsuti niisama trenni? Trenni alles. Jõed. Kui närvi läheb, siis me lendame kõik nagu jaukoti. See siin on üks kuuendik planeedist. Siin oleme meie ja need on maailma suurimad meistrivõistlused. Lase kiiresti, lase kiiresti! Nüüd ei taha mitte keegi Eestis, et me osaleksime. Juurte hääl mõned teised lehed juba boikoteerivad Kalevit. Kas te teete meelega liidu propagandat? Sinimust valgen maigus saadik ametlik lüttedad punalipul võistelda. Ei taha, kuule. Kalev on Eesti rahvusmeeskond, saage aru. Mul on teile tungiv soovitud. Ärge osalege! Kõrvalist ilma jääte jookske järele, kurat! Kukume seal kuradi turniirilt välja! Need võetakse ikkagi liidu võistkonna. Venemeelsed, idastunud, ebapatriootlikud. Ega me tanki väeosa ei ole. Me mängime korvpalli. Mis toimub, mehed? Te täielikud amatöörid, kuradi diletandi. Sohki teevad, kurat, kohtunikud ei lase mängida. Sellise mänguga ei ole võimalik kuskil võita, raisk! Nõukogude Liidu tankid on Eestist juba 200 kilometri kaugus. Moskva on otsustanud Baltikumi iseseisvuspüüdlused verega maha suruda. Õrn lootus iseseisvusele on kustumas. Moonir käes, Aivar Kruusmaa. Mis see toimub? Nad oleks kõik maha põletanud. Rahu, rahu, rahu. Taga kui rahu, Jaak! Tänane mäng on ajalooline. Ja peamine. Olge üks.